Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 25 tarík Me 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladec UNHCR or aros Rohingyare modot goríbor. ASEAN or zimmadaror toiyari Bormar mamela hól goríbar boitók. Bormar military elan, decór radar bút. Saudi Arob Amerikar boitók AI estemal goríbor. Mog bagi dhaiyór lutfat Rohingyar doulot. Bangladecót boitók decór radar bút goríbor. ARSA larer hámla, Mogor dhaiyór lussanor mukabela. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee ól din bodin bari aiyédde híyanor modé Bangladecór hókumotor hottún noiya hálotor modé perecani mukabela gorá foredde híyanor fúañtina Myanmar Arkan state or modé abbaró Rohingyar uore zulum odde genocide ói aiyédde hálot loiyóna Rohingya ókkol Bangladecót farar goidde híyanor fúañtina guzori giyé de bosór modé héndilla US dollar ek bosóror modé 300 million foijjonto modot lagito. Héntu cótkara 55 percent or uore foijjonto baár decóttun diyaileyó 2025 or modé ehónor time or modé Rohingya refugee lla buli US dollar 400 million hañsó foijjonto modotor zoruri buliyó héndilla Bangladecór hókumotor hottún UNHCR ore dorhás goijjé de híyanor fúañtina kemor modé asé de zimmadar zibá RRC, Refugee Relief Repatriation Commissioner Mister Rahmanottor hottún elan goijjé de híyanor fúañtina héndilla Rohingya ókkol Arkan state ottún héndilla Bangladecót faraibar cómot yó becá beci Rohingya ókkolor jan ókkol hárizar goidde yíanor uoreyó perecani zahár goijjé de híyanor fúañtina duniyaitor hottún Rohingyare modot gorí zaibolla aros goijjé. Yián óiye de Bangladesh report. ASEAN Secretary General Mister Ko Khin ottor hottún ASEAN or boitókot mocora nogoríbar age Bormar mamelare boitók duwale mocora gorí zaibo buliyó ASEAN Secretary ottor hottún elan goijjé de híyan zana giyé. Héndilla mocora gorí zaibo de decín óiye de Malaysia, Lao, Philippines de héndilla ASEAN ottor hottún Bormar bútore ehón ki ki perecani ókkol soler, muúmikká hon torika loi Bormar mamelare hól goríbo híyan ASEAN or boitókot nogoríbar age sira gorí mocora duwa gorí zon zoruri buliyó ASEAN ottor hottún dorhás goijjé de híyanor fúañtina Bormar bútore perecani soledde íbar modé decóitta ókkol becá beci lussan ói aiyér, héndilla larái ókkol solonor zoriya Bormar bútore cánti hoó de híyan becá beci duré zargói de híyanolla buli na muúmikká cánti boni aibólla buli ASEAN or boitókot nogoríbar age Bormar mamelare muúmikká gura sirar sáñte hól goríbolla aros goijjé. Yián óiye de ASEAN report. Bormar rajdán Naypyidaw modé zalem military chief Min Aung Hlaing ottor hottún ehónor time or modé decór radar president or bút gorí zaibolla buli rajdán Naypyidaw modé military council odde héndilla bút or modé zimma loi hissá loi zaibo de hítarar loi mocora goijjé de híyan zana giyé. Héndilla Bormar bútore razar bút goríbo de íba electronic torika loi na bút goríbo. Héndilla Bormare kamiyabir torof de torki goríbolla de cánti boni aibólla buli furafuri military ye zimma loiyóna decóittar uore ham horos gorí zaibo buli hoi military chief Min Aung Hlaing e elan goijjé de híyanor fúañtiyóna. Ar 2025 de 2026 héndilla December de June or modé decór razar bút goríbar asé buliyó zalem military ottor hottún elan goijjé de híyanor fúañtiyóna. Military ye bút goríbo hoó de híbare kessú dec ókkole gosí noloibó, ar military ye bút gorí de íba decóittar bútore power re thikai rakíbolla buli duniyar muúntu bút buli hoi hoó de híyanor uore decóitta ókkole yó beci sintat asé buliyó hoiyé. Yián óiye de military report. Kingdom Saudi Arab or bacá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud de Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman de US President Donald Trump loiyóna mocora goijjé de íbar modé Saudi Arab, Dubai, United Arab Emirates ottor hottún zibá AI, artificial intelligence or hátiyar or de héndilla AI re power istemal gorí Saudi Arab de Dubai torfóttun zadde híyanor uore héndilla Americanor torfóttun ekkán beca beci dor de. Ehónor time or modde China yó héndilla AI, artificial technology istemal gorédde híyanor modde Americanor torfóttu yó beca beci sinta lagede héndilla ekkán mabala boni aiyédde híyanor fúañtira. Kingdom Saudi Arab or torfóttun US dollar 600 billion, ziba modde héndilla US dollar 1 trillion foijjonto Saudi Arab de America loi AI istemal gorí hátiyar re mumikká zaibo de híyanor fúañtira. Ehónor time or modde héndilla ChatGPT, OpenAI de héndilla Google de Amazon de héndilla aró beca becir zimmadar ókkol loi mumikká ham goríyona Saudi Arab or torfóttun AI hóde ibare istemal gorí zaibo de híyan sana giyé. Ehónor time or modde mabala yíanot China ye beci sintat. Yían óiye de Saudi Arabia report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror Sibontaya elaka hóde zaga híyanor modde 400-500 foijjonto Rohingya duan ókkol accíl de híinore Mog bagi dhaiye wafes kúlibolla ezazot di aileyó héndilla beca beci Rohingya duan ókkolore Mog bagi dhaiye hátiyaror bol istemal gorí adamabazi gorí Rohingya duan ókkol kobza gorí loi féledde híyanot Rohingya ókkol beca beci sintat asé buliyó perecanir sáte Arakan Times Media modde report goijjé de híyan zana giyé. Ehónor time or modde Bormar military council or time or modde Rohingya ókkole besa kina gorí háiyai faileyó ehónor time or modde Mog bagi dhair torfóttun héndilla honókkan sis basi no táke dilla torika loi Rohingyattu hári loi féledde híyanor fúañtira Rohingya zindigi beca beci dukkór hálotor modde guzara foredde híyanor fúañtira. Héndilla Maungdaw modde Ngenchong elakar modde Rohingya ókkolore farattún nelai diyóna, héndilla duandara gór ókkolor modde gas gusálaré loiyóna, héndilla Mogor dhaiye gáñthi ókkol bani aiyér. Ar sáre torfóttun Rohingya ókkol Arakan State Maungdaw area modde tákon beci muckil ói giyé goi buliyó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Bangladecor hókumotor toitte Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor torfóttun Bangladecor bútore siyasi party tinnúa loiyóna decor razar Prime Minister vote gorí zaibolla buli mocuwara goijjé buliyó toitte hókumotor ministry office or hotá hoiya zimmadaror torfóttun elan goijjé. Boithokot mocuwara goijjé de íbar modde ziba BNP, Bangladesh Nationalist Party r héndilla Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgir edde, héndilla NCP, National Citizenship Party r ziba Nahid edde, héndilla Jamati Islamor party loiyó mocuwara goijjé de híyanor fúañtira. Ehónor time or modde Doctor Muhammad Yunusor torfóttun hamottú estefa di lami zaibo hoddé yíanor uore fura Bangladecor bútore perecani de guccá zahér gorédde híyanor fúañtira. Héndilla BNP torfóttun Doctor Muhammad Yunusore power ttú lami zaibolla buli hoiyé de no, mumikká decor bútore toratori vote gorí zaibolla buli híbare aros goijjé buliyó BNP torfóttun dorhás goijjé de híyanor fúañtira. Mumikká Bangladecor razar vote gorí zaibo de éçe bútore 2025 December edde 2026 héndilla June or modde decor razar vote gorí zaibolla razir bot óiye de héndilla tinnúar party r report motafek zana giyé. Mumikká oinno vote or uore honókkan perecani no solibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Bangladesh report. Bormar zalem hókumot military de héndilla Mog bagi dhair loiyóna lamba time foijjonto Rohingyar azadore cántire faibolla buli defense gorí aiyér de ziba Rohingyar freedom fighter, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army r Commander in Chief or torfóttun héndilla Bangladesh ehónor time or modde giriftaror hálotor modde asé de híbar mabala mumikká cántir torof hóñc ói aibolla buli dec bidecot asé de Rohingyar hañsé duar aros de. Héndilla Arakan State or bútore zalem bagi dhair loiyóna lamba time foijjonto ARSA loi larái ókkol butuijja beca beci soler buliyó ARSA r report motafek zana giyé. Ehónor time or modde Maungdaw de Buthidaung area side or modde beca beci larái ókkol soler de hálot loiyóna dec bidecot asé de Rohingya ókkolore duar aros de nizor zator hók de azadire faibolla buli mumikká ettefak sáte mili ham goríbolla de héndilla zat forok no goríbolla beggín sollukor sáte aibólla yó aros. Yián óiye dé ARSA report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.